ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona, ko e Taulamaha, Mau malanga ua. ʻOku ongo atu. ʻIo. Mau malanga. ʻIo, ʻoku lolotonga live he taimi ni. Ē? ʻOku lolotonga live he taimi ni, ʻoku ongo pē. ʻOku hoko atu pē ʻetau lotu. Ko ia. Ko ia ai ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, ko e tauhi mo e ʻofa ʻoku ke fai ki heʻemau moʻui. Mau toe aʻusia ai ʻa e efiafi ko eni. Mau lotua he efiafi ko eni ʻa homau Tuʻi, ʻe ʻo Tonga, Tupou mo Houʻeiki, mo hono fale, mo e puleʻanga ʻo Tonga. ʻOku mau lotua ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau minisitā, e kau faifekau, kau taki lotu ʻi he ʻo Tonga. Mau lotua he efiafi ko eni pilīsone mo falemahaki na, mo e mahaki ʻoku tō lingolingoa ʻi he funga ʻo māmani. Ko ia ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, kau ia Sylvester mo e meʻangāue ʻoku ne ngāueʻaki, ke hoko ia ko e meʻangāue ke mau fakahoko ai ʻa e ngaahi fatongia kehekehe ki he siasi, ki he kakai, ki he puleʻanga ʻo e motu ko Tonga. Tāpuakiʻi kimautolu ʻa e ngaahi lea te mau fai he efiafi ko eni. ʻOmi ha ivi mo ha kelesi, pea ʻomi ke mau fonu ai. Ko e lotu ia mo e kole ʻoku fai, huafa ʻo ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku pelu tui ki ai ʻa māmani, pea ʻoku ne ʻofa ki he tangata kotokotoa pē, kae ʻumaʻā e fefine kotokotoa pē. Lavenga monū ai hotau fonua ko Tonga, ke tau kei malu pea tau hao ai ʻi he mahaki fakaʻauha e COVID-19. Fakatapu atu ki Heʻena ʻAfifio Tupou Ono ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e fehuhu ia e fonua. Tapu atu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻo e kahaʻu ia ʻo e Fitu Tuʻi Kuonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā, Sea e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki Fale Alea. Tapu atu ki he siʻi kau Palesiteni e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā foki e siʻi mātuʻa tauhi fonua, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Manatua e kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, pea mo e Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama pea mo e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, pea mo e letiō Vipon Media pea mei Nuʻusila, ʻa Sylvester Tonga. Hangē ko ia ʻoku mou maheni ki ai ʻi heʻetau polokalama, ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻi he tōmui ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e ngaahi maumau fakatekinikale pē, ka neongo ia ʻoku mau kei fakaʻamu pē ke kei fakakakato atu ʻa ʻetau polokalama pea mo e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, koeʻuhi ke kei fakaongo atu ʻa e ʻānaua ʻa ʻetau netiueka, ke hoko ʻa Tonga ko ha puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻo makatuʻunga ia ʻi he loto tauʻatāina ʻa e tangata Fale Alea, ke nau hū ki he Fale Alea pea mo e loto taha, fakakaukau taha, ʻo hangē ko ia ʻoku fakaʻānaua ki ai ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nau fakaʻaliʻali foki ʻa ʻenau taha, pea ko e fakahinohino ia ʻa Kalaisi kiate kitautolu ke tau taha. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ke fakafofongaʻi ʻe he kau fakafofonga ʻa e ngaahi vāhenga kehekehe ki he Fale Alea, ka nau taha pē, laumālie taha pē, ʻi hono fakakaukauʻi ʻa e ngaahi meʻa kotokotoa pē, ke langa hake ai ʻa hotau fonua ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui, tautautefito pē ke ongoʻi ʻe he tangata Tonga ʻoku ne maʻu ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, mo e ʻapasia ki he ʻOtua, pea mo e tauhi ʻo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Pea ʻi hono fakakakato ʻo e ngaahi ʻānaua ko ia ʻi he loto ʻo e Tonga, ʻe muimui mai leva ai ʻa e ngaahi tāpuaki te ne fakalakalaka ai ʻa e maama ki he ngaahi ʻatamai kotokotoa pē ʻo e Tonga, kae ʻumaʻā foki e ngaahi fakalakalaka fakaʻekonōmika, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi he fakaava mei langi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo lilingi he fonua. ʻIkai ke ngata ai, pea ʻe tokalingolingo ʻa e melino he huhulu ʻa e huelo ʻo e feʻofaʻaki ʻi he nofo ʻa e tangata pea mo e fefine, nofo ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā e nofo ʻa e kāinga, te tau maʻu foki ha feʻofoʻofani makehe ʻi heʻetau maʻu ʻa e fakakakato ʻa e ongo fekau mahuʻinga taha, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, mo ʻetau ʻofa ki hotau kaungāʻapi. Hangē ko ia ʻoku mou anga maheni ki ai, ko e polokalama ni foki ʻoku faʻa fakahoko atu ia, fakataha pea mo e kau tangata ʻoku nau fokoutua ʻi he ngaahi fonua muli ni ke nau fakafofonga ki honau ngaahi vāhenga he Fale Alea ʻo Tonga. Ka ʻoku ʻi he taimi ni kuo panaki foki ʻa e taimi ko ē ke fakakakato ai ʻa e fili pea kuo kamata ʻa e ngaahi lēsisita, ka ʻoku teʻeki ai siʻi lava ʻa e kau tangata ko eni ke nau folau atu makatuʻunga ʻi he ngaahi fetaputapui kuo fakahoko. Ka ʻoku ʻikai foki ke hoko ia ko ha meʻa ia ke taʻofi ai ʻa ʻenau feinga ke nau folau atu. ʻO tatau ai pē ia kapau te nau toki folau atu kuo ʻosi ʻa e fili ia. Koeʻuhi he ko e taha pē ia ʻa e vaʻa ʻo e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, ko e ko e feinga atu ʻa e kau tangata ke nau fakafofonga Fale Alea. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi misiona makehe ia ʻoku sio ki ai ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsiti, kau ai ʻa hono fakakaukauʻi ke lava ʻo ʻomai ʻetau fānau ako pea mei Tonga ke nau haʻu ʻo kolisi mai ki ʻAmelika ni. ʻIkai ko ia pē ka ke ʻoatu foki ʻa e polokalama ako neesi ʻa ʻAmelika ni ke fakahoko mai mei Tonga. Pea ʻikai ko ia pē ka ʻoku fakaʻamu foki ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsiti ke ʻoatu haʻatau konisela ʻAmelika ki Tonga. ʻI he ngaahi fakakaukau kātoa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ke fakakaukauʻi ke tokoniʻi ʻa e siʻi kau uitou ʻoku nau nofo mei Tonga, ke nau mali, tautautefito mo ha kakai pē ʻoku nau ʻi ʻAmelika ni, ʻoku ʻikai ke nau mali, ke lava ʻo fai ai ʻa e langa hake mo e fetokoniʻaki, pea mo e poupou ʻo e tāpuaki ko ē ʻoku maʻu ʻe kimautolu ko eni ʻoku mau fokotuʻa ʻi he ngaahi fonua muli. Neongo ʻoku femoʻuekina ʻa e tokolahi ʻi he kau tangata ʻo e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsiti, ʻo kau ai ʻa Tēvita Ngaloʻafe Toafa, kau ai ʻa Mateitalo Mahuʻinga, pehē kia Haʻunga Finau Kioa, kau ai ʻa Siua Taufa, pehē foki kia Uilisi ʻUnga. Ka ko e efiafi ni ʻoku ou kau ʻi he polokalama, pea mo Fale ʻAisi, ko e tangata ko eni ʻoku ʻikai ke sola ia ki he polokalama ko eni ko ē ʻi he letiō ʻa Sylvester Tonga. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he maʻu e faingamālie ʻe Sylvester ke fai ha fakatalanoa ki he ngaahi meʻa ʻe tokoni ki hono langa hake ʻo hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻetau kau fakataha pea mo Fale ʻAisi. ʻI hoʻomou fanongo mai ʻi he efiafi ni, ʻoku ou lea pea mei he kiʻi kolo ko ia ko Trenton, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻetau kolisi ko ē ʻoku fai mai ki ai ʻetau fānau ʻi Missouri. Pea ko Fale ʻAisi ʻoku talanoa mai ia pea mei Sacramento, ko e kolomuʻa ia ʻo California. Pea ʻi he ngaahi fakakaukau ko ē ʻo e efiafi ni, ʻoku mau fakaʻamu ange pē kuo lava ʻa e kakai ʻo nau maʻu ha fakakaukau ʻoku maama ange ki hono fili ʻo ʻetau kau fakafofonga. Koeʻuhi foki ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e kakai ko ē te tau fili, ko kinautolu ia te nau fakakaukauʻi mo hono aleaʻi ʻo e ngaahi lao mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ke langa hake ʻaki hotau fonua. ʻI he fakaʻamu ko ē ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsiti, kuo ʻosi mahino atu ia ki he kau fakafofonga, pea mo e puleʻanga, pea mo e fonua, kuo ʻosi mahino eni kuo ava ʻa e matapā ia ke haʻu ai ʻetau fānau ʻoku ʻosi mei he high school, ke nau ō mai ʻo kolisi mai ki ʻAmelika ni. Pea kuo ʻosi tuʻo lahi ʻaupito hono talanoaʻi atu ʻi he polokalama ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsiti. ʻI he uike ni naʻa ku fakahoko atu ai ʻa e fakatalanoa pea mo e Dean ʻo e kolisi, ʻo ne hanga fakamahino atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni, ke malava ke fakalakalaka ʻa e moʻui ʻa e leka ko ē ʻoku haʻu ʻo ako. ʻA ia ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke nofo mai ʻa e kau faiako mo e fakaʻamu ko ia, mo e holi ko ia, ke tokoniʻi ʻaki ʻa ʻetau fānau, ke mahino ʻe ʻi ai honau kahaʻu lelei. Pea ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku mau fiefia ai, ke feingaʻi mai ʻetau fānau, ʻoku ʻosi pole pē ʻa ʻAisi ia, talamai pē Fale ʻAisi, ko Ko e leka mei Niua, ʻe ʻosi lava pē ʻe Fale ʻAisi ke ne sponsor. ʻI he taimi tatau pē foki, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ki he kakai Tonga kotokotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ko eni. Kuo pau pē ke ʻeku kolekole pea mo e network ʻa ʻIkale Vakai koeʻuhi ko e mahino ko ē ʻa e masiva ʻoku tofanga ai siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ai e fānau ke toe hoko atu ʻenau ako ki ha ngaahi ʻapiako mei he ngaahi fonua muli koeʻuhi ko e masiva. Ka ko e tāpuaki ko ē ʻoku mau maʻu ʻi muli ni ke mau lava ai ha kolekole, pea ko ia ia ʻoku ou fakamanatu atu ai pē ki he kakai Tonga kotokotoa pē. Ko ʻetau polokalama ko eni, ʻoku ʻi hotau ʻaofinima pē. Pea ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo fakamahino ʻi he polokalama ko eni, ko e kiʻi tola ʻe 100 ko ē ʻe foaki ʻe ha taha ʻoku nofo ʻi he ngaahi fonua muli. Ko e kiʻi tola ʻe 100 ko ia. ʻI he lava pē he taimi ni ʻo fai hoʻo fika. Kapau ko e toko 10,000 te nau foaki e kiʻi tola ʻe 100, ko e tola ia ʻe 1 miliona. Pea ko e silini lahi ʻaupito ia ke lava ʻo ʻomai hake ʻetau fānau, ʻikai lava ke ngata pē ai, kuo pau foki ke kumi honau ngaahi nofoʻanga, ʻikai ke ngata pē ai, kuo pau pē ke kumi mo e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻoku fiemaʻu lolotonga ʻenau ʻi heni. Pea ʻoku fai foki pea mo hono teuteuʻi ʻo e fanga kiʻi ngāue ke fai e sio ki ai ʻi he nofo ko eni. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe lava ai e fānau ʻo ʻi heni, kuo ʻosi set up ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke tokoni kiate kinautolu. Pea ko e ngaahi fakatalanoa ia ʻoku ou nofo atu mo ia pea mei Missouri. ʻOku ʻi he taimi ni ʻoku ou ʻi heni pea mo Mataitalo Mahuʻinga. ʻOku ʻi lolotonga ʻi heni pea mo Pīsope Sione Fotu kuo aʻu mai. Pea mo hono leuleu māfana ko Pīsope Viliami Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei e fakaiku, ko e leuleu māfana pē ʻa Sione Fotu ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. ʻI he taimi ni ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻoku ngaʻuta ʻa e fonua ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga he ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko, makatuʻunga ʻi he fakaʻaongaʻi ʻe hotau kakai ʻa e social media, pea kuo fai ai ʻa e ngaahi ngāueue ko eni he fonua. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he fakakaukau ʻa Fale ʻAisi, koeʻuhi ko Fale ʻAisi ʻoku ʻikai ke ngata ʻi he taukei ʻoku ne maʻu, taʻu motuʻa ʻoku ʻi ai, taʻu lahi ʻene nofo ʻi ʻAmelika ni, pea ʻikai ke ngata ai, toe tuʻo lahi foki, mo e taimi lahi ʻene aʻu atu ki Tonga, ʻo mamata ʻi he ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻoku hoko he fonua. ʻOku toe fuʻu fakaloloma foki Fale ʻAisi he taimi ni ʻetau fanongo atu ko eni ki he drugs, pea mo e ngaahi alēlea ʻoku fai he fonua he taimi ni. Ka ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku tala ʻe he Laumālie ki ho loto, pea mo e fakakaukau Fale ʻAisi, ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ʻaupito ʻaupito pē ke fanongo ki ai e kakai, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau talanoa, mo tau kolea ʻa e feʻofaʻaki, pea mo e feʻofoʻofani, ʻi he nofo hotau fonua, ke langa ʻaki haʻatau fonua lelei. Ko e Fale ʻAisi, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo kau mai ʻi heʻetau polokalama, pea tuku atu e faingamālie ko eni ke ke talanoa ai. Pea ko e hā pē ha ngaahi meʻa ia ʻoku fie talanoa mai ki ai ʻa Sylvester, pe fehuʻi, ke tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni, ʻoku lelei ʻaupito. Mālō Fale ʻAisi. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Papalanga. Fakamālō kia Sylvester. Pea fakatapu atu ki he Mātanga, kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai ki Tonga he ʻaho ni, ʻoku tau ʻosi sio pē tautolu ai he fuʻu fonua ko eni. Ko e fuʻu fonua eni ʻo e temokalati. Pea ʻoku tau sio he meʻa kehekehe heni. Pea ko e meʻa pē ia ʻe iku ki ai ʻi Tonga. Ko e ʻi ai e ngaahi fonua naʻe feinga ke tauʻatāina pea fakatemokalati ange. ʻOku nau struggle ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mou ʻilo pē moutolu. ʻOku nau kei struggle. Ko e struggle fakamuimui ʻoku tau sio ki ai ko Cuba. Tau sio ki Haʻamoa. Tau sio ki Fisi. Toe fuʻu temokalati ange. ʻOku toe fuʻu longoaʻa, pea toe longoaʻa he meʻa tatau. ʻI he ʻaisi mo e hā fua. ʻOku pehē tofu pē ʻa e fonua ko eni. Ko homau palēmia eni ʻoku ʻai ke tuku hifo e tama. Tama kōvana ko eni ʻo California he ʻaho ni. ʻOku ʻai ke tuku hifo. ʻOku ke ʻosi ʻilo pē ʻemau malanga. ʻOku lolotonga fai e fili ke feinga ke tuku hifo e tamasiʻi. Ē? ʻOku ʻi ai e tama ʻuliʻuli ia, tama ia he Republic. Haʻu e tama ia, ʻoku ʻikai ke haʻu ia mo e kau ʻuliʻuli. Haʻu ia ʻoku ne ngaohiʻi mai ia ʻa e kovi ko ē mo e ʻohua ko ē, tapu mo houʻeiki. ʻA e meʻa ko e temokalati. Ē? ʻA e hanga ko ē he temokalati ʻo vaka mai ʻaki ʻa e masiva mo e kau ʻuliʻuli. Haʻu e tama ʻuliʻuli ia ko eni, ko e tama mei LA. Ko e tama fai news. Ko e tama ʻuliʻuli ka ko e tama fai news. Haʻu e tama ia, pea ʻoku ou fakaʻamu mai au ke ko sa ange fini motuʻa, ta vouti taua ke tuku hifo ē, fili taua he tama ko ē. Tama ko Elder, tama ʻuliʻuli. Pea ko e faʻahinga palopalema pehē. Ko e tama ia Republic e masiʻi ia. ʻOku ʻikai ke haʻu e tamasiʻi ia ʻoku ne hanga fakaangaʻi ʻa e kau taki ko ē ʻo e temokalati. ʻEnau hanga ko ē lohiakiʻi mo e kākaaʻi ko ē ʻa e siʻi kau ʻuliʻuli. Mou sio ki he ʻuliʻuli ko ē naʻe tāmateʻi. Pehē he tama. Tāmateʻi, naʻe ʻikai ke tāmateʻi noa ia he kau polisi. Ko e tamasiʻi naʻe fai, ko e tamasiʻi faihia tamasiʻi. Lolotonga ʻene ʻalu pea fakafetongi ʻaki e fuʻu paʻanga loi mo e meʻa, siʻi struggle e kau ʻuliʻuli pea, ʻa e kau polisi pea nau tāmateʻi. ʻAlu toki tuʻu mai pea section ia mo e kau ʻuliʻuli, ke tuʻu ke fakahā ki māmani ʻa e kovi ko ē ʻa e kau polisi. Ka ʻikai ke nau lea he moʻoni. Haʻu e tama ʻuliʻuli ia ko eni ʻoku ne hanga ia ʻo vangi mai e foʻi meʻa ko ia. ʻA e tama ko eni ʻoku lele ko eni ki he palēmia. Kae kehe, ʻoku tau hiki mei ai. Ko Tonga ʻoku tau sio ki he ʻū meʻa ko ia. Ē? Ko hono maumau he ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau lango takai holo he ʻū meʻa ko eni. Lango he meʻa. Pea ʻoku ou sio atu, ʻoku aʻu pē ʻo nau ala he tapaʻi, nau ala ʻi he, ʻa hono ui fakatonga. Nau ala he tapaʻi mata ko ē ʻo Tonga. Tapaʻi mata ko ē ko e moʻui ʻa e kakai. ʻOku nau ala nautolu ai. ʻOku ʻi ai hono faʻahinga ʻai. ʻOku ʻi ai hono faʻahinga meʻa. Ka ʻikai ke te tuʻu hake ʻo tupeʻi he funga māmani. ʻOku ʻi ai hono sai. Ko e fie mavahe mei ai, tuku pē ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai. Tau sio atu ko eni he meʻa ko e meʻa. ʻOku tau ʻosi aʻu tautolu ʻa e ʻaisi. ʻOsi aʻu tautolu ʻo tau kau taki ko Tonga, aʻu ki Kolombia, pea toe aʻu e taki ʻo Tonga, ʻo aʻu ki Siaina. Pea kuo hangē ha feleleʻaki filiuei ʻa e kau Siaina ʻi Tonga. Mou ʻamanaki ʻe toe ʻosi e ʻaisi ʻi Tonga? He ko e meʻa ʻoku haka ai he kau Siaina. Mahino? Naʻe ʻi ai e kau Siaina naʻe nofo hoku ʻapi. Toki ʻai hake ʻo hae nautolu e holisi mo e meʻa. Naʻe meʻa naʻe fufū ai, hae mo e ʻato. Naʻe meʻa ia naʻe fakaʻavangi kai. ʻOku ou tui ko e ʻaisi. Pea naʻa nau haka meʻa pē nautolu he matafale he hū atu. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku pehē. He ʻikai te tau toe lava ʻe tautolu ʻo tuku. Ko hono maumau pē he lavea ai ʻa Tonga. Lavea Haʻa Māʻolunga, lavea Haʻa Māʻolalo, lavea ai ʻa Haʻa Lotu, lavea ai ʻa e kakai ʻoku lavea ʻi he foʻi meʻa ko ia. Ka ko hono maumau, he ʻoku hangē ko e kai sipi. ʻOku ʻai ke kou tuku e kai sipi, ka ʻoku tuku pē hotau ʻā tautolu he sipi. Ko hotau loto ke fakafoki e kau Siaina. Mou tala mai ʻe toe lava fakafoki e kau Siaina. He ʻikai toe lava fakafoki e Siaina ʻo fakafoki. Kapau ʻoku ʻikai ke lava e ʻAmelika ʻo fakafoki e kau Siaina, ko e kau Siaina eni ʻoku nau ngaohi e meʻa kotoa pē ʻo kai mo inu ai ʻa ʻAmelika he ʻaho mo e pō. Te tau toe lava ʻo tuku ʻi, ʻo toe fakafoki e kau Siaina? ʻIkai, ko e fuʻu konga sipi ia kia tautolu mo ʻetau fānau. Ko ʻetau ʻā pē ko ē ʻa tautolu he pongipongi ke haka mai pē ha fuʻu konga sipi. Pe ko e ʻuluaki meʻa ʻoku tau fie sio ki ai. Teʻeki ai ke tau fie sio tautolu kia Mami mo Teti, tau fie sio tautolu ki he fale koloa Siaina. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko ʻene maʻamaʻa, maʻu e meʻa kotoa ai. ʻOku ʻi ai e tama mālie ʻi Tonga, ʻoku faʻa ʻalu ki ai. ʻOku ʻi ai hono fale koloa Tonga, fale koloa e tama. Ho friend. Pea ko e ʻai ko ē ʻene fale koloa meʻa pea ʻosi tuʻu. Mo ʻilo, takai mai e tama ia, ō mai e kakai ia ʻo fakatau. Kiʻi kakai pē hono ngaahi friend fakatau heni ko. Ka ko e taimi ko ē ʻe shopping ia ia. Pea lele ia ʻalu ia ki he kiʻi fale koloa Siaina. Feituʻu mamaʻo ia, ʻalu ia fai ʻene shopping ia. ʻO atu e kakai ia maʻu atu ki ai ʻoku shopping ia ai ko e taimi, ei, ʻalu koe ʻo shopping he kae tuku ē. Ka ko e faʻahinga meʻa ia ko ē ʻoku tau feinga ke, ko e moʻoni e moʻoni. ʻOku nau lotu, ʻoku ʻikai ke nau lotu. ʻOku ʻikai ke nau fakaafe. ʻOku ʻikai ke, ko ʻenau putu, ʻoku ʻikai ke ʻilo mahalo, ʻoku nau toe tafoki hake pē nautolu ʻo fakamāsima mo ʻenau putu. ʻOku ʻikai ke tau ʻohovale pē, ʻoku tau sio tautolu fai mai ha haʻi taʻovala ko e pehē ko e putu ʻa e kiʻi Siaina. ʻIkai. ʻOhovale pē ʻoku pulia ia. Mahalo pulia atu ai pē ia, pulia ai pē he kulo mo ʻenau kale mo ʻenau. Ka ko e anga ia ʻetau sio ko ē ki he meʻa ʻoku ʻalu. ʻI ai e foʻi lea ʻi Tonga ʻoku pehē. Ko e tahi ʻoku huʻa, ʻikai toe lava ia ʻo taʻofi. Pea ko e moʻoni e moʻoni ia. Moʻoni e moʻoni. Ko e tahi ko ē ʻoku huʻa, heʻikai tau lava ʻo taʻofi ʻa e hake mo e haʻu ʻa e meʻa kehekehe. Ko hono meʻa pē ʻona ē. Te tau fekailangaki, te tau kakau, te tau melemo, te tau ngoto, te tau ʻi he taʻau ʻo māmani lahi. Te tau toe hola ki fē? ʻO hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva, ko Sīsū pē. Tau hola, Sīsū pē, Sīsū pē. Naʻa mo Sīsū ē. Ē? Ko e ʻikai ke, ko e kau faifekau ia, ʻoku ou tui au ia, ʻoku nau toe haka meʻa mo nautolu. Fakamolemole pē, ko e ʻikai ke pehē ia. Ka ko e, ʻe aʻu ia ki ai, ʻe aʻu ia ki he taimi. Ē? Ko e hā e meʻa ʻe toe tuku? Ko e meʻa pē fai, ko e haka atu ha fuʻu konga meʻa, kae maʻu mai ha lava atu ai ha meʻa e fāmili, mo e meʻa. Ko e anga pē ia e taʻau e nofo māmani. Ka ko e anga pē ia ʻoku kiʻi lave ki ai, pea fakamolemole pē, mau malanga ʻoku faʻa hū ki he kau Siaina. Ko ʻilo foki, ko ʻosi ʻilo faka-Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke pehē kau Siaina ia. ʻOku nau fakamani pē nautolu, fakapaʻanga pē nautolu. Ē? ʻOku nau paʻanga pē, pea ko e moʻoni, moʻoni, moʻoni. Ka te tau toe fēfē. ʻE ʻikai ke tau toe lava tautolu, fakafoki kau Siaina. Ē, ʻoku hangē ia ha fuʻu konga sipi. Tau ʻilo pē hono kovi, tau ʻilo pē e toto māʻolunga mo e suka ʻi he konga sipi, ka ʻe ʻikai toe tuku ʻetau ala tautolu ki ai. Ko e tukuange atu e mātanga ke ʻai meʻa ke faʻa kiʻi lau ki ai, ha meʻa ʻoku ngalo ka toki ʻeke mai pē, mālō. ʻEke mai pē, mālō. Mālō, mālō ʻaupito, Fale. Mālō ʻaupito, Fale. Sylvester, ʻoku lava pē ʻo ongo atu ʻeku maika. Ko ia. Ko ia. Fakamolemole pē, ʻe houʻeiki mo e kāinga. Kuo pau pē ke u ʻoatu e kole fakamolemole ko eni, koeʻuhi ko e lea ko ē naʻe toki ʻoatu ʻe Fale ʻAisi. Pea ʻoku ou fakamolemole atu ʻe Fale ʻAisi. ʻOku fuʻu pelepelengesi ʻaupito ʻetau ʻoatu he ʻea kuo haka ʻaisi e kau faifekau. ʻOku ʻi ai e mafasia lahi ʻaupito hoku loto mo hoku ʻatamai ke ʻoatu mei he netiueka ʻIkale Vākai. ʻOku pehē tokua ʻoku haka ʻaisi e kau faifekau ʻi Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu, houʻeiki mo e kāinga. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e kau faifekau ia. ʻOku tau fakamālō, ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau feinga ke tākiekina mai ʻa e fakakaukau ʻa e Tonga, pea mo e loto ʻa e Tonga ke nau ʻofa ki he ʻOtua. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke maʻusia pē fakakaukau e tamai ko eni ke fakakaukau e lea he taimi ko ē ʻoku tuku atu ai he ngaluʻea, Fale ʻAisi, ʻoku ou fakamolemole atu, kuo pau pē ke u hū atu ʻi heʻetau pōtalanoa ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku loto mamahi ʻe taha ʻi he taimi ko ē ʻoku ke talanoa ai ki he kau Siaina. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau talanoa ki he kau Siaina. ʻUluaki pē ko e tangata Siaina mo e tangata Tonga, ko e ongo foha pē kinaua ʻo e ʻOtua. Pea ko e haʻu ko ē e kau Siaina ki Tonga, ʻoku ʻi ai foki hono lelei ʻona ia, ʻoku lava ai ʻa e fānau Siaina ia, naʻe haʻu ʻenau mātuʻa nautolu mei Siaina, ʻoku ʻikai ke nau tui ki he ʻOtua. ʻE nau ō mai nautolu ki Tonga, ʻo nau ō ʻo e fānau ia ʻo hoko ko e kau ngāue faifekau ki he ngaahi fonua. Fānau tupu ʻi he ongo mātuʻa Siaina. Pea ko e ngaahi lelei ko ia heʻikai ke tau lava tautolu ʻo fakaʻikaiʻi. E ngaahi tāpuaki ʻoku lave ai ʻa ʻetau nofo ʻi Tonga ʻi he haʻu e kau Siaina. ʻOku mahino foki ʻa e meʻa ko ē ʻoku taukaveʻi ʻe he netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi. ʻIo, ko e tahi ʻoku huʻa, ko e lao ia ʻo natula, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia, pea ʻoku moʻoni e lea ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ko e huʻa mai ʻa e tahi, ko ʻetau teuteu ʻatautolu ke tau kakau ʻi namo he ʻe loloto e tahi ia ʻi namo. Ka ko e ngaahi foki ʻoku tau taukaveʻi, ʻoku ʻikai ke tokoni ki he kahaʻu ʻo Tonga, ʻa e ʻi Tonga ko e fuʻu lofi, ko e fuʻu manu fekai, ko e kominiusi. Ka ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he kominiusi ʻo fakasino siʻi kakai Siaina ʻoku nau aʻu mai ki Tonga. Ia ko ʻetau talanoa foki, ʻoku tau talanoa ki he anga hono fakalele hotau puleʻanga. Naʻe nofo noa pē foki ʻa Siaina ia Ko Tonga pē ia naʻa tau ō atu ko ē ʻo kole kia nautolu ke ʻomai muʻa ha 200 miliona ke langa ʻaki hotau fonua. Pea ʻai pē ia ke hoko ko e nō. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kuo tau faingataʻaʻia ai. Ko e ʻuhinga ko e fuʻu nō ko eni ʻoku hangē ha fuʻu mahaki fakaʻauha ko ē ʻoku ne keina ʻa Tonga pē mei loto. ʻA ia ʻoku hā hotau fonua ki tuʻa ʻoku tau ngali sai pē, kae hangē ko ē ha ʻāvanga kai ʻate ʻa e fuʻu moʻua ko eni ki he fonua ko Tonga. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa ʻetau sio atu ʻoku fiemaʻu ke fai ha ngāue ke fakatauʻatāinaʻi ʻa Tonga pea mei Siaina. Pea ʻikai ko ia pē, ka ke teuteuʻi ʻa e tangata Fale Alea ke ʻalu ʻo hoko ko ha fakafofonga tauʻatāina he ʻoku ʻi ai ʻa e mahafu pe ko e meʻangāue ʻa e kau Siaina ʻoku nau ʻosi fakaʻaliʻali ʻenautolu ʻi māmani. Ko hono tufa e paʻanga ki he kakai maʻu mafai. Hangē pē ko ia ʻoku mou ʻosi lau ʻilo ki ai ki he talanoa ko eni ko ē ki he COVID-19. Neongo ʻoku mahino naʻe ngaohi pea mei Siaina ʻa e faʻahinga vailasi ko eni ke lava ʻo faingataʻaʻia ai ʻa e tangata. Ka ʻoku mahino naʻe hanga ʻe Siaina ʻo totongiʻi atu ʻa e kau matiketika pea mei ʻAmelika ni ke nau kau atu ʻi hono ʻoatu ko eni e ngaahi ʻilo mo e ngaahi paʻanga lahi ʻaupito ʻaupito. ʻO hangē ko ē kuo toe tokoniʻi ai ʻe he fuʻu fonua hau ni ia ʻa hono ngaohi ko eni ʻo e faʻahinga vailasi ko eni ʻoku tau lolotonga faingataʻaʻia ai. Manatuʻi ko e neongo ʻoku pehē ko ʻAmelika ni ko e fonua ia ʻoku ngāue ki hono fakatauʻatāinaʻi e māmani. Pea ʻoku vaka ai e ngāue ʻa e ʻOtua ki māmani. Ka ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni ʻa e kakai kotokotoa pē ʻoku nau ngāue ʻi he Fale Alea pea mo e puleʻanga ʻo ʻAmelika. Ko e meʻa tatau pē. Ka ko e ʻuhinga foki ʻetau fakatalanoa ki ai. ʻE mahuʻinga ko ē ke moʻoni e lau ʻa Fale ʻAisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe malu ki ai e fonua. Ka ko e afe ʻa e kakai ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he kau leka, pe ko e kau matuʻotuʻa, mei he valevale ki he vaivai hūfanga he fakatapu. Pea mei he māʻulalo taha ki he māʻolunga taha. Ko e ui ia ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito ʻaupito ki he ngaahi polokalama lahi ʻi he social media, ʻoku nau talanoaʻi ʻa ʻetau, ko e taimi ke tau tokanga ki he ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga foki ke tau ongoʻi ʻa e moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua kia kitautolu, pea tau manavahē ki ai, tau ʻofa ki ai, pea tau tauhi ʻene ngaahi fekau. Koeʻuhi he ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ʻaupito ʻi māmani ʻa e kakai ʻoku nau talanoa pē ʻa e ʻofa, ka ʻoku ʻikai ke hā sino ia ʻi he taimi ko ē ʻoku nau fai ai e ngaahi ngāue. Ko ia ʻoku ou tui pē Fale ʻAisi. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. Kapau naʻe ʻikai ke ʻuhinga hoʻo talanoa ʻaʻau ki ai, ka ʻoku ou mafasia ʻaupito ʻaupito ʻi he ʻatu ʻa e fakakaukau ke pehē ʻoku kau e kau faifekau ʻi Tonga he haka e ʻaisi, ʻoku ou fakamolemole atu ai. Fakamolemole atu ki he Tonga kotokotoa pē, ʻoku mou meʻa mai, ʻoku mou fanongo mai. Fale ʻAisi, ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke tuku ai ʻetau talanoa, he ʻoku ʻIkai, mālō, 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 mālō. Ka ʻIkale Vakai. Ke talanoa mai pē koe, ke tau talanoa, pea kapau ko ha meʻa ʻoku ke talanoa mai ki ai ʻa Sylvester. Ko e tuʻunga atu ē, Malala. Ko e kole fakamolemole atu. Naʻa ku pehē ko ʻetau talanoa, ko e talanoa ʻa e kakai lalahi. Ko e talanoa ʻa e politiki. Open ʻa e talanoa. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku pehē. ʻIkai ke ʻuhinga pehē au. Ko ʻeku ʻuhinga ʻoku all over ʻi Tonga pea ʻe lava ke lavea ai ha taha pē ia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga au ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga au ia ko haka ʻaisi e kau faifekau. Fakamolemole atu. Fakamolemole atu. Toe fakamolemole atu. Naʻe ʻikai ke, ko ʻeku ʻuhinga kuo hake tuʻa, pea ʻe lava ke lavea ai ʻa e kakai kotoa pē ia ʻi Tonga. He ko e mahaki ʻoku fakaʻauha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻai, naʻa ku pehē au ia ʻoku mahino kia tautolu, politiki, mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku pehē, ko ʻetau ʻuhinga, ko e fuʻu mahaki ʻoku fuʻu lahi, fakamāmani lahi. Pea he ʻoku hoko ia ʻi ʻAmelika ni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai kau faifekau ʻi ʻAmelika ni, ko e kau faifekau lotu, ka ʻoku nau lavea he paʻanga. Naʻe ʻikai ke nau haka ʻaisi nautolu. Ka ʻoku nau lavea kau faifekau ko ia ko e paʻanga. Money is a money. It is, naʻa nau kiʻi ala ki ai ko e ʻaisi ia. ʻI heʻetau tō fakamāmani lahi, ka ʻikai ke tau tokanga, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe toe lavea ange. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ia ʻoku haka ʻaisi ʻa e Tonga kotoa. ʻO aʻu ki ha hai mo, no, fakamolemole atu. Fakamolemole atu. Toe fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga. ʻUhinga e talanoa, talanoa open, ko e talanoa ʻa e kau politiki. Ki he meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ke mahino. He ʻoku hoko ia ʻi heni. Kau palesiteni lalahi heni, ʻoku nau fakatau ʻaisi nautolu. ʻOku nau ʻi ai ʻenau ʻaisi ʻanautolu. Kau palesiteni lalahi. Ko e tama ko ena ʻo Clinton. Ko e tama ko hai, puna ki he fanga kiʻi ʻotu motu ko ē, fanga kiʻi tamaiki. Sai? Ko e faʻahinga meʻa ia ko ē ʻoku tau ʻuhinga ko ē ki ai. ʻOku ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻi Tonga ia. Ka ʻikai ke tau tokanga ʻe aʻu ia. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e haʻu ia ko ē ʻa e fakamāmani lahi mo e meʻa. ʻOku ʻi ai e tama ia ʻi Paloʻato, ʻi Paloʻato hē. Ko e faifekau, langa he tama ʻa e fuʻu fale lotu naʻe feʻunga mo e tola 60,000 ʻi he taimi ia ko ē 70. Fuʻu paʻanga lahi ia. ʻEke atu toki tala mai he pālangi kiate au, ko e tama ko ena ʻoku ne langa fale lotu, ko e tama ko ena kaungāʻapi. Ko e drug dealers e tama. Langa he tama fuʻu fale lotu. Ka ko e ʻuhinga pehē au ia. Ka ko e ʻuhinga ʻa e hake ko ē ʻa e fakamāmani lahi. Ka ʻikai ke tau siʻi. He ʻalu atu pē ia, ʻalu atu. Ko hai naʻa ne pehē ʻe ʻi ai ha meʻa ʻi Tonga? Ko eni ʻoku ʻi ai. Ko hai naʻa ne pehē ʻe meʻa ʻa Tonga? ʻE lea kovi e kakai ki hotau houʻeiki. Ko eni ʻoku tau aʻu ki ai. Ko e ʻū meʻa ʻoku tau talanoa, ka ʻoku tau sio ki he kahaʻu, pea tau sio ki māmani. Fakamolemole atu mau malanga, naʻe ʻikai ke ʻuhinga au ia ʻoku pehē ʻoku haka ʻaisi e kau faifekau. Fakamolemole atu. Ko e talanoa, manatuʻi maʻu pē, hangē ke tautautefito ko e talanoa pē mo au. Ko e talanoa mo au ʻoku ou lī meʻa ka ʻoku ou lī atu pē ke mahino pea open, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē ia. Hangē ko ena ko e kau Siaina. Hangē ko e tau siʻi lau ki he kau Siaina, ko e siʻi moʻoni ʻenau taʻelotu mo ʻenau meʻa. Pea ko e ʻai e nō ʻoku tau siʻi kau. Ka naʻa tau ō, naʻe haʻu e kau Siaina ʻo tala mai ke ʻomai ha silini. ʻIkai, ko tautolu naʻe ō kole ki he kau Siaina ke ʻomai ha nō. Pea meʻapango ʻikai ke lava ke tā. ʻE, nō. He kapau naʻa ku Fale Alea au, te u tā ia nō. Te u ʻalu ʻo talanoa kia tautolu, pau ke totongi e Siaina. Easy. Mathematic. Easy. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tama ia hano kete. Ke ʻalu, ke hanga e Siaina, kaniseli e foʻi nō ko eni. He ʻoku toʻo ʻe Siaina lau miliona he taʻu. Almost 500 million a year from Tonga. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku meʻa. Ē? Sio ko e ʻai ko e meʻa ia, ka ʻi ai ha tama ia meʻa, ē, sio ko ʻene ʻai talanoa pehē ko ha mo e meʻa, meʻa. Ko e paʻanga mei fē? Ka ko e fuʻu 500 miliona ʻoku tau laku atu, ʻoku tonu ke toʻo mei ai, ke toʻo, ke tau hanga fika atu, toʻo ʻe moutolu 500 miliona, tāmateʻi ʻemau meʻa ko ē. Toe ʻomai mo ʻemau nō, mai 500 miliona. Ko e anga ia ʻetau fetuʻutaki fakapaʻanga pehē. Fakameʻa pehē, fakapisinisi. Ka ʻoku kei longo, but I don't know why. Kei longo, ʻoku tonu ke tuʻu hake ha tama, toki he palesiteni ko ʻo Siaina. Ki he meʻa ko ia. Fai mo tāmateʻi, pea kaniseli, pea ʻosi. Ka ke meʻa fofoki e kau Siaina. Ko e foʻi taimi ia ko ē te nau ʻoho ai. Ka pehē atu ke fakafoki e kau Siaina. Ke tāmateʻi moua. He ʻikai ke nau lava nautolu ia, teitei loto nautolu ke fakafoki kau Siaina. ʻUhi ko ʻenau sio ki he fuʻu ngako ko ē. Ko e 500 miliona ʻoku nau toʻo. Pe 400, pe 300. It's a lot of money. Ko e anga pē ia ki fakamolemole atu ē, Save. Mo maʻu malanga. Mālō atu ʻAisitā, Silivesitā fakamolemole. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi ʻoku ke nofo mai mo ia ke tau fakatalanoa he efiafi ni. Ke fakamālō atu ē. Fakamālō atu ē. Ko e fakamālō ko eni ʻoku tau maʻu he efiafi ni ke fakahoko e polokalama. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻingaʻia au ia ai ke mahino pē ki he kāinga e tūkunga ko eni ʻoku ʻi ai e ʻIkale Vākai ko e ngaahi ngāue ko ena naʻa ke fakatoka mai he kamataʻanga ko e polokalama, ke mahino ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai, ʻoku mahino pē ia ʻoku uesia e meʻa kotoa ʻi he COVID-19 mo e fakataputapui, ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē ko e konga pē ena ʻoku faʻa maʻu ia ki ai ke mahino kiate kinautolu ko e tafaʻaki ko ē ʻo e drugs mo e meʻa ko e palopalema lahi ia ʻi Tonga. ʻOku lolotonga hoko, pea ʻoku lolotonga lele ngaahi hopo, pea ʻe kei hokohoko atu he ʻikai pē ke tuku. Naʻe ʻikai ko e taʻu ni pē naʻe ʻasi ai e drugs, naʻe talu pē ʻene ʻasi he ngaahi taʻu kuo hili. Pea ʻoku kei fekuki pē fonua pea mo e drugs. Tau fakatauange pē ʻe vave ni hano solova e palopalema ko ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e hā e founga ʻe lava ai ʻo solova e palopalema ko ia. Maʻu malanga ka ko e konga pē ʻoku naʻa ku tokanga au ki ai ke vakaiʻi pē ko e hā e tuʻunga. ʻOku mahino kiate au ʻoku toki ʻosi foki e lēsisita ia e kau candidate Fale Alea ki he māhina ni, uike fakaʻosi ko e māhina ni, ʻa ia ko Sepitema eni. ʻE toki tāpuni e lēsisita he uike fakaʻosi e māhina ni, naʻe toe toloi e lēsisita ʻe toki tāpuni he uike fakaʻosi. ʻA ia ko e kau candidate leva ia ko ʻOkatopa leva mo Nōvema. Māhina pē ia ʻe ua ai ʻoku ʻatā kia nautolu ʻoku tuanga leva kia nautolu ke nau kemipeini. Ka ʻoku ʻosi ʻasi pē kau kemipeini ia ke kei tatali nautolu ia ke toki tāpuni e lēsisita. Nau hū pē nautolu ia. Ko e fehuʻi pē eni ʻe taha ʻoku ʻoatu mei he kau mamata, ka u ʻoatu ai pē au ia ko e ʻuhinga ke mou vakai ki ai, ko e fehuʻi mai pē ia, ko hai naʻa ne fakangofua e haʻu taʻe visa ki Siaina. Haʻu taʻe visa e kau Siaina ki Tonga. ʻA ia mahalo ko e talanoa eni ki he issue ko ia ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku fakatupu ʻe he kau Siaina. ʻOku ou tui pē ē Silivesitā, ʻoku mahino ʻaupitopito pē ia ki he kakai e fonua. Naʻe kau foki ʻa ʻAkilisi mo e Palēmia mālōlō ko Pekia he fakaangaʻi lahi mo e ʻikai ke saiʻia he haʻu e kau Siaina ki hotau fonua. ʻO tau loto tatau kātoa pē, tautolu kātoa pē kau Tonga. ʻOku tau ongoʻi ʻaupitopito e haʻu e kakai ki hotau fonua. Mate atu e society, pea mole atu ai mo e ngaahi faingamālie pisinisi ʻa e kakai Tonga pē ia, naʻe totonu pē ia ke lava pē e kau Tonga fai. ʻO aʻu pē eni ia ʻo nau ō nautolu ʻo maʻu ʻa e ngaahi potungāue ʻi he loto puleʻanga, ʻo nau hanga nautolu ʻo fai e ngaahi ngāue. Ka kuo ʻosi mahino pē naʻe folau mai ʻa e Palēmia mālōlō ʻa ʻAkilisi ki he fakataha ʻa e UN naʻe fai ʻi ʻAmelika ni. Pea foki atu pē ko ē ʻa ʻAkilisi, kuo tau fanongo tautolu, kuo nau hanga ʻe nautolu ʻo fokotuʻu ʻa e foʻi meʻa foʻou ko ena ʻoku ʻomai ki ai e fehuʻi, ke haʻu taʻe visa pē ʻa e kau Siaina ia ki Tonga. Ko ia. Pea ko ia ʻoku tau lolotonga fononga ia he taimi ni. Ka tau ʻilo lelei pē ʻe tautolu, hangē ko e talanoa ko ē ʻa Fale ʻAisi, ko e fuʻu faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. He ko Siaina, pea hangē mai ʻoku mahino ki he Tonga kotokotoa pē ʻa e tokolahi he fonua ko eni. Pea ko hono ʻai ko ē ke mahino ki he fanongo ko ē ʻa e Tonga, ko e tokolahi ʻo Siaina ʻoku nau aʻu pē ʻo nofo ʻi tahi. He lahi ko ē, he fuʻu tokolahi e kakai. Pea ko e taimi ko ē ko ē ʻoku lī mai ai mei he fuʻu fonua pehē ha kiʻi konga siʻi ʻo e ʻū drugs, kuo, mo ne lau ʻa Fale ʻAisi, kuo hake ʻuta ia ʻi Tonga. He ko e ʻuhinga ko e kiʻi fonua siʻisiʻi ʻa Tonga ia. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e drugs mei he fonua pehē ni, ka ʻoku ʻi ai foki e ngaahi meʻa ʻoku haʻu fakataha pea mo e drugs. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ia, ko ʻene haʻu pē foki ʻa e drugs ki ha fonua, ʻoku ʻi ai pē pea mo e corruption, pea ko e kamata leva ke faihala ʻa e kau maʻu mafai, kau taki e fonua, kau polisi, hangē pē ko e talanoa ko ē ʻa Fale ʻAisi, ʻoku aʻu pē ki ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai e fuʻu kau māʻolunga he kau polisi, toki maʻu atu ia ko e fuʻu kau tila ia. Ka ʻoku tau ongoʻi foki ʻene hake atu ko ē ki Tonga, ʻoku ʻikai ke ngata ai, ʻe ʻalu atu ai pea mo e corruption, ʻoku ʻalu atu leva ai pea mo e faingataʻa ko eni ʻoku hoko ki heʻetau fānau fefine. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa fie talanoa ki ai he ʻea, ka ko e faingataʻa ia ʻoku ʻalu fakataha ko ē ko ē pea mo e ʻalu ʻa e drugs ki ha fonua. Pea ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Fale ʻAisi. ʻO hake ʻa e fuʻu peau tā ko eni ki hotau fonua. Ko au, ʻoku ou kei tui pē ʻe lava pē ʻo taʻofi ʻa e drugs, ke drugs free ʻa Tonga. Malava pē. Pea ko hono malava ko ē ʻo e meʻa ko ia, ko e feingaʻi ke fakatotoloʻi ʻa e kau meʻa ko ē ʻoku nau fai e tila. Pea ʻi hono fakatotoloʻi ko ē ʻo e kau tila ʻi Tonga, ʻoku faingofua ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻAki e ʻuhinga ko e kiʻi fonua siʻisiʻi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa Tonga. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻoku fakahoko ʻe māmani. Pea hangē ko ʻAmelika ni, mo ʻAositelēlia, mo Nuʻusila. ʻOku lalahi ange foki e ngaahi fonua ni. Naʻa ku talanoa atu pea mo Viliami Makasiale kimuʻa ʻi heʻene letiō. Ko e telefoni kotokotoa pē ʻoku telefoni ai ha taha. ʻOku maʻu ʻa e ngaahi telefoni kotokotoa pē, pea ʻoku store ia, pea ko e ngaahi email kotokotoa pē ʻoku fai ʻe ha taha, ʻoku maʻu mo ia. Pea ko hono fakatahaʻi pē ko ē ʻe he kau faʻu lao, ke fakangofua ʻa e lao ke lava ʻa e kau fakatotoloʻi ko ē ʻo e drugs, ke nau fanongo ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki ko ē ko ē ʻa e kakai. Fuʻu lōloa e māhina ʻe taha. ʻOsi e drugs. Maʻa fakalelei mei Tonga. Kanoni atu ʻaki, tānaki atu ki ai, ʻa hono feingaʻi e kakai, ke nau lava ʻo ʻo liʻaki e drugs, ʻi hono rehab kinautolu ko ē kuo maʻu. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke ʻoatu leva pea mo e kau professional, pea mei muli ni, ʻoku nau ʻosi mateuteu ki hono counseling ko ē ʻo e kakai pehē. He kuo hoko leva ʻa e faingataʻa ko e mahaki. Uesia e ʻatamai, pea uesia ai pea mo e sino, pea ʻoku hoko ia ko e mafatukituki ki he nofo ʻa e fonua. Mahalo pē ʻoku fuʻu lōloa ʻeku talanoa ʻe Sylvester, ka ko ʻeku talanoa foki ai. Meʻapango pē kuo pekia atu e kakai hotau fonua. Ne nau fokotuʻutuʻu ʻe nautolu ke folau taʻevisa mai ʻa e kakai Siaina. ʻIo. Kātaki pē mau malanga. Sylvester. ʻOku hanga ʻe Sylvester ʻo ʻomi, ʻoku ne lī mai foʻi fehuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe Sylvester, ʻoku ne lī mai ʻe ia mo e lula ai. Ko e lula fua. Ko e lula ʻoku fai ʻaki e toho mape ko ē ʻa e kau vaka. ʻEiki vaka, ʻene ʻalu mei ha fonua ki ha fonua, ʻoku ʻi ai hono lula. ʻOku lī mai leva ʻe Sylvester ia e foʻi fehuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe Sylvester ʻoku homo mai e fuʻu lula ai. Ke tau fakakaukauʻi ko hai naʻa ne kamata ʻa e foʻi toho lula ko ia ki he kau Siaina. He ko e ʻaisi lahi taha, kau ia he ʻaisi lahi taha ʻi Tonga. Ko e kau Siaina. Pea ʻoku tau sio tautolu ia ʻo sio kia hai, mo hai, ʻoku nau fakatau ko ē ʻa e meʻa ʻi Tonga, fanga kiʻi tamaiki. Ka ʻikai ke tau sio tautolu, who is the one, the main ʻuluifeke, who bring them to Tonga, to the kingdom? Kuo tau tuhu ki hē, tuhu ki hē, tuku e lula ko ē. Ko e lula fua ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe Sylvester ia, ʻoku ne lī mai ʻe ia e foʻi meʻa, homo mai e fuʻu lula ia hono tafaʻaki. Ke tau fuaʻi ai, ko hai naʻa ne ʻomai, fuofua ʻomai e meʻa ki Tonga. Pea kapau naʻe ʻi Tonga pē ia kimuʻa. Ka ko ʻene ʻomai ko ē ʻa e fuʻu foʻi, ʻa e fuʻu meʻa ʻo afu ia ai ʻa Tonga he ʻaho ni. He kau Siaina. Ko e kau Siaina naʻa nau lele holo hangē ha freeway. Lele pē mei Hong Kong ki Tokyo. Nau lele freeway nautolu ai. Ko e fuʻu meʻa ia ko ē naʻe tonu ke tau ʻuluaki monosi. Tau ʻuluaki tāpuniʻi. Ko ʻene kuo ʻai ke tau tuhu ki hē, tuhu ki hē, kae tuku e fuʻu meʻa ko ē. Naʻe tau tama naʻe ʻosi toe aʻu mo ia ia ki Colombia. Tuhu tautolu ki hē, tuhu ki hē, kae ʻikai ke tau tuhu ki hē, ko e tama ko ē naʻe ʻalu ko ē ki hē, there's a ʻuluifeke. Tama ko ē naʻa ne ʻai ko ē ʻa Siaina, there's a ʻuluifeke. ʻOua te tau ʻohake hiku mo e meʻa ke hoko ia ko e ʻulu. No, ʻai pē foʻi ʻulu ke tau ʻiloʻi. Toki homo hifo e lula ia, kātaki Sylvester. Fakamolemole ka. ʻOku tau sio atu naʻe homo hifo e lula ia. Sylvester. Ē? Ka ke na ke fai foʻi ʻeke ka fakatōki mai lula. Ko e meʻa ʻe fai ʻe te fua lula au. Ē? Kuo pau ke fua lula au ia. Ko e heʻikai ke u tuku ʻaki au ha taha. Te u ʻuluaki tuku ʻaki ʻe au e kau tama ko ē naʻe. Ē? Naʻe kau tama ko ē. Ko e fiha naʻe underneath the table. Naʻe ʻange ki ai ka lele freeway mai kau Siaina ki Tonga. Ko e fiha. How much? ʻOku ʻuhinga pehē ʻeku. Ē? Mou fakamolemole. Fakamolemole he meʻa. Ko e tau ʻalu atu eni ke tau toho lula. Ke tau sio ki he moʻoni mo e meʻa ko ē ʻoku meʻa. Ko hai, who pulled the trigger? Who is the ʻUluʻifeke? Mālō ʻAisi. Silivesitā, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻikai ke toe lahi ʻetau taimi, kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ka ko koe pē, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau nofo pē he ʻetau houa ʻe taha. Kapau ʻoku toe pē ʻetau fanga kiʻi miniti, sai. Ke mālō e maʻu malanga, ko e mahalo ko e lava pē, ko e fakamāʻopoʻopo mai pē, ko e ʻosi pē ʻetau taimi, ka mo fakamāʻopoʻopo mai pē pea tau toki feʻunga. Silivesitā, mālō ʻaupito, ʻAisi. ʻI ai pē ha meʻa ʻoku ke lave mai ki muʻa pea toki fakamāʻopoʻopo atu ʻetau polokalama. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave atu ai, ʻoku ou ʻofa atu kia moua. Silivesitā mo maʻu malanga, mālō e maʻu faingamālie. Tau pōtalanoa ai. Pea mou fakamolemole, naʻa ku ʻi ai ha lea ʻoku taʻetaau, taʻefeʻunga. Ko e anga ia ʻetau mamahiʻi hotau kiʻi fonua. Ko e anga ia ʻetau sio ki he politiki. Pe ʻoku pehē, pe ʻikai, ka pau pē ke fai e alea ki ai. Fai ʻetau talanoa. ʻEtau fai pē ʻetau kiʻi laulau. Ui he finemātuʻa ko e laulau tēvolo. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku moʻoni. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku meʻa. Hangē ko e lau ko ē ʻa Fepale, toki vete ia ʻe koe mo moua. Ka te u ngata hē, ʻofa atu. Fakamālō ʻaupito ʻAisi, kae ʻumaʻā foki Silivesitā, fakamālō atu ki he Letiō Vipon Media pea mei Nuʻusila. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito. Fakafofongaʻi atu e netiueka ʻIkale Vākai ki he Tonga kotokotoa pē. ʻA ʻemau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi feinga kotokotoa pē ʻoku mou fakahoko ke tokoniʻi ʻaki hotau fonua. ʻUluaki ke maʻu ha kakai ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua, pea mo ha kakai ʻoku nau ʻofa ki he kakai e fonua. Ke nau hoko ko e kau fakafofonga Fale Alea, ke nau hanga ʻo fakakaukauʻi hotau fonua. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻaupito ki he Palēmia pea mo e kau minisitā ʻoku nau lolotonga tuʻu he fohe ke fai hono folaua hotau puleʻanga. ʻOku ʻosi mahino pē ia ki he Tonga kotokotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. Ka ʻoku fakaʻamu pē netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi ʻe ʻi ai ha hanga ʻa e kakai kotokotoa pē ʻoku nau ngāueʻi hotau puleʻanga ke kumi ki he mālohi, pea mo e poto, pea mo e ngaahi tāpuaki fakalangi, ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue. ʻOku tau ʻilo kotokotoa pē, kapau ʻoku tau fakakaukauʻi ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, ʻoku ʻalu leva e Laumālie ia meiate kitautolu. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau fakakaukauʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻotua, pea tau fakahoko e ngaahi ngāue lelei, ʻoku ofi mai e Laumālie kiate kitautolu, pea ʻoku hangē ʻoku ulo ha maama ʻi hotau ʻatamai. Pea ko e lahi ange ko ē ʻo e ngaahi ngāue lelei, mo e ngaahi fakakaukau lelei, ʻoku tau fakakaukauʻi pea mo fakahoko, ʻoku fakautuutu e tupu ʻa e maama ko ia ʻiate kitautolu. Ko e lahi ange ko ē ʻetau fakakaukauʻi ʻa e ngaahi meʻa ke kaunga kovi ki ha taha, pe tuku hifo ʻaki ha taha, pea ʻoku kamata leva ke poipoila ange ʻa e maama ko ē ʻoku maʻu ʻi hotau ʻatamai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ke tau maʻu ʻa e loto tauʻatāina. Pea ʻe maʻu ia ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke nau kau ki ha paati fakapolitikale. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau taumuʻa ʻanautolu ʻe taha. ke holoki ʻa e tuʻunga fakaʻotua ko e Tuʻi ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke lava ʻe ha Tonga ia ke ne fakaʻikaiʻi ia. Ko e pane ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko ki he ʻUluaki Fā, pea tukutukuʻau mai ai ʻo aʻu mai ki he ono e kuonga ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku tau fakaʻamua ke foki hotau fonua ki he feʻofoʻofani, ʻa ē naʻa tau maheni ai kitautolu ko ē naʻa tau tupu hake ʻi Tonga ʻi he ngaahi taʻu lahi kuo hili. Ka neongo foki ia ʻoku moʻoni e talanoa ʻoku ʻomai ʻe Fale ʻAisi, talu e hoko mai hono uki ke poupoua ʻa e ngaahi meʻa fakatemokalati ʻi Tonga. Pea hoko leva ʻa e poupoua ko ia ko ha meʻa ia ke fakaʻita e loto e kakai ke nau tutu ʻa Nukuʻalofa. Pea hoko ia ko e nunuʻa ʻoku tau tofanga mo ia, he ko ʻetau fili naʻa tau hanga ʻo fakahoko e ngāue kovi ko ia. Pea ʻoku aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku tau ʻinasi ʻi he kovi lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Kau ai ʻa e drugs kuo hake ʻuta he fonua, ko e nunuʻa ʻo ʻetau ngaahi fili hala. Tauange ke tau ako mei ai, kāinga Tonga, ke tau fili fakapotopoto e kakai te nau ʻomai ʻa e ngaahi moʻoni fakaʻotua, ngaahi lelei kotokotoa pē ke ngāueʻi hotau fonua. ʻOku fakamolemole atu e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, hala ʻataʻatā ke mau māʻoniʻoni kimautolu. Ka ʻoku mau ʻilo, kapau te tau hanga ki he ʻOtua, pea mo kumi ki hono mālohi, ʻoku kei moʻui pē ʻa e ʻOtua, pea ʻoku moʻoni ʻa hono ivi, pea mo hono mālohi, ʻoku fakaʻinasi, tāpuekina ʻaki ʻa e kakai ʻoku nau fai ki hono finangalo, ha fonua ʻoku nau tauhi kiate ia, pea ʻe fakamāʻoniʻoniʻi ai, tāpuekina ai hota fonua ko Tonga. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito. Talamonū atu ki hoʻomou ngaahi ngāue, fakatauange ke hifo ha ngaahi tāpuaki fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakalaumālie, lilingi he loto fale ʻo e Tonga kotokotoa pē, hoko ia ko ha ngaahi meʻa ke fakamonūʻia kitautolu, langa ai ʻetau fakaʻamu ke tau toe tauhi ʻa e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ʻo ha kakai ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua pea mo tauhi ʻene ngaahi fekau, ke langa ʻaki ʻa Tonga ki ha Tonga ʻoku kei monūʻia. ʻOku mau ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito, leveleva e malanga ke tau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻa e ʻIkale Vākai he ʻUnivēsi. Fakamālō atu e kāinga hoʻomou mamata mai ki he polokalama, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau. ʻI he uike kahaʻu ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia, pea mo e ʻIkale Vākai.